es dien Ziel fa daut niee Joa? Waut wenschst du die? Woo wurscht du wellen haben, daut 2024 saul sennen fa die? Veleicht aundasch aus 2023. Welkom to de Evangelische Botschaft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Ekj sie dankboa, daut du vondoag horchen deist. Vondoag opp dit Radioprogramm woa wie een Tekst bekjikjen von de Apostel Paul, wua hee schriewen deit to ons, woo wie kjennen vejäten, waut hinja ons es, un verwoats kjikjen met Jesus Christus, am nofoljen un een Ziel haben em Läwen, ons verwoats rakjen. Un veleicht es doa eena ooda de aundre, dee haft een schwoaret latstet Joa jehaut. Väl schwoare Dinja em Läwen passieet un dee fält een nieen Aunfank. Ekj wensch, daut dit Program besondasch fa die kunn Moot sennen, dit, wua emma du vondoag horchen deist, wan du jesunt best ooda krank, junk ooda oolt, Maun ooda Fru, welkom. Ekj sie dankboa fa die. Gottes Säajen met die. En Tieden soo aus nu sinj ekj die een Leet. Ekj sinj von een Leew Leet no Jesus. En Tieden soo aus nu, ekj häw miene Henj, ekj häw miene Henj opp no däm Herrn. Sinjen, ekj leew die, Herr. Sinjen, ekj leew die, Herr. Sinjen, ekj leew die, Herr, ekj leew die. En Tieden soo aus dee sinj ekj die een Leet. Ekj sinj von een Leew Leet no Jesus. En Tieden soo aus dee, ekj häw miene Henj, häw miene Henj opp no däm Herrn. Sinjen, ekj leew die, Herr. Sinjen, ekj leew die, Herr. Sinjen, ekj leew die, Herr, ekj leew die. Sinjen, ekj leew die, Herr. Sinjen, ekj leew die, Herr. Sinjen, ekj leew die, Herr, ekj leew die. Dankscheen fa daut scheene Leet. Du horchst hia no de Evangelische Botschaft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen fa hia sennen. Wie haben een nieet Joa aunjefongen, 2024. Kjenn wie ons daut denkjen? Väl von ons sent wada trigj bie de Oabeit. Daut Läwen haft wada aunjefongen. De Mana, veleicht een poa Doag trigj, hauden dee jenuach Jelt, daut dee nich brucken noch mea schaufen fa dit Joa. Oba nu es daut nieet Joa un haft daut jeendat. Veleicht hauden eenje von de Frues noch emma Oppwausch von latst Joa. Un dee sullen daut oppriemen, oba nu sent wie daut nieet Joa. Wan ekj een kjliena Jung wia un wie Famielje toopkomen hauden fa Wienachten no daut nieet Joa, dan wudden wie een aundren froagen: "Waut kjrichst fa Wienachten dit Joa?" Un dee Persoon wudd aunfangen, eene lange List to vetalen, dan wudd wie an denkjen halpen, wie hauden noch nich Wienachten dit Joa. Veschiedenste Dinja, waut komen met nieet Joa. Un eenjemol ha wie Väanämens fa daut nieet Joa. Ekj woa Wicht velieren, ekj woa exercisen, ekj woa nich soo väl Zocka ooda Dessert äten. Veleicht woa ekj Goodet doonen, veleicht woa ekj wäm halpen. Ekj woa eene Persoon besieekjen jiede Wäakj. Veleicht een Phone Call ooda een WhatsApp moaken jieda Dach toom wäm Moot moaken, waut ekj weet, es onmootich. Oba eenjemol ha wie een Väanämen, un mieeschte von ons, ver Januar foadich es, dan ha wie aul oppjehieet, ha wie aul vejäten, feel wie ons aus wie han veloaren. Veleicht eenje von junt han aul oppjejäft, eene Wäakj en daut niee Joa nenn. Oba wan wie dit bedenkjen, wie han een Jedanken, wan wie 20 Joa oolt sent, un opp eemol wak wie opp un wie sent 40, un wie sent noch emma en deselwje Gleis, en deselwje Jewanheit. Un wie weeten, daut es nich goot fa ons, oba wie han daut 20 Joa soo jedonen. Menschen, waut dit studieren, sajen, daut diet 21 Doag, 3 Wäakj, von waut doonen jieda Dach toom eene niee Jewanheit moaken. Un 90 Doag, 3 Moonat, bat daut Poat von dien Läwen es. Un em Läwen weet wie dit. Wan ekj daut selwje Sot plaunten doo, dan woa ekj uk deselwje Arnt han. Oba wan ekj aundret Sot wudd plaunten, veschiedenstet Sot, dan woa ekj eene aundre Arnt han. Väl von ons han aul lang daut selwje Sot jeplaunt, un dan grunz wie oba, wan wie jlikjen ons Läwen nich. Oba veleicht ha wie de orrajchte Jedanken von ons Ziel. Un waut wie wellen doonen em Läwen. De Dinja, waut wie rut ons Läwen wellen. Enne Städ von ons Wellen, veleicht sell wie bedenkjen, waut es Gott sien Wellen. Un wan wie dan bäden fa sien Wellen, dan jeft hee Jnod, toom Krauft en ons Läwen han, daut wie sien Wellen kjennen doonen, daut doa werkjlich eene Endanis es, daut doa werkjlich een nieet Läwen es. Wan ekj well junt dise Woarheit vondoag sajen. Wan du aul diene irdische Ziel kust han, aules waut dien Hoat wudd velangen, dien Hoat kunn noch gaunz ladich sennen un du kust gaunz onmootich sennen. Waut von dit niee Joa 2024, du jefst die han no Gott sien Wellen, Gott sien Velangen, sien Ziel. Un dan mott wie uk doonen, waut Gott sien Wellen es. Soo vondoag woa wie waut Bibelvarschen bekjikjen un seenen de Moot, waut Gott sien Wuat ons jeft, besonda en Ziel moaken un wiedakomen em Läwen. Ver wie en daut nengonen, woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen vondoag no die, wie danken die fa disen Dach, wie danken die fa dise Jeläajenheit, opp dit Radioprogramm dien Wuat hia rut to breeden. Wie danken die fa dit niee Joa. Himmlischa Voda, ekj dank die fa jieda Toohorcha, säajen an, halp an, jeff an Moot fa dit niee Joa, dien Wajch to gonen, dien Wellen to erfellen un iernst to sennen en äare jeistliche Jemeenschoft met die. Himmlischa Voda, halp ons aula, daut wie een Ziel han, een eewjet Ziel, un dan noch jieda Dach, Dach fa Dach, irdisch soo läwen, soo aus du daut wurscht wellen han. Himmlischa Voda, ekj bäd, daut dise Bootschoft wudd een Säajen sennen fa jieda Toohorcha, un daut dien Wuat wudd jerät woaren, dien Wajch no dien Wellen, un du wurscht aul de Ea von daut kjrieen. Ekj bäd dit en dien Nomen, em Nomen Jesus Christus. Amen. Soo, wie wellen een Tekst bekjikjen en Filippa Kapitel 3, Varsch 12. Oba ver wie doa nengonen, well ekj een Varsch läsen von Spricha, Kapitel 16, Varsch 9. Daut sajcht: "Een Mensch plont sienen Wajch, oba de Har bestemt, wua hee jeit." Soo, wan wie doaraun denkjen, wan wie dise Bootschoft horchen, wie moaken Plon, oba Gott bestemt ons Wajch. Wan du wurscht denkjen aun daut latste Joa, woo väl Dinja du haudst jeplont, ooda dochst, wudden een besondra Wajch utdreien, un dan wieren dee oba gaunz aundasch. Dinja, waut passieeden, waut du niemols haudst jedocht. De Bibel sajcht, een Mensch plont sienen Wajch, oba de Har bestemt, wua hee han jeit. Soo fa daut niee Joa, Filippa Kapitel 3, Paulus moakt ons hia Moot, woo wie Dinja seenen, woo wie no hinjen kjikjen sellen, woo wie no väaren kjikjen sellen, un woo wie Dinja werkjlich sellen bekjikjen. Un ekj jleew, daut es krakjt paussent fa woo wie sent vondoag opp dän Aunfank von een Joa. Filippa Kapitel 3, Varsch 12 bat 17, daut sajcht: "Nich daut ekj daut aul aula hab, ooda doaraun volkomen sie, oba ekj doo aules, waut ekj kaun, daut to hoolen to kjrieen, wuaraun Christus Jesus mie aul to hoolen haft. Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab, oba eenalei doo ekj: Ekj vejät, waut hinja mie licht, un rakj mie ut no daut, waut ver mie es. Ekj joag opp daut Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus Jesus jeroopen haft. Aule, dee wie aul volkomen em Gloowen sent, sullen soo jesonnen sennen. Un wan jie irjentwaut aundasch denkjen, Gott woat junt uk doaraun daut noch openboaren. Emmahan, doano aus ons Jnod jejäft, doano well wie uk läwen. Breeda, komt mie hinjaraun un kjikjt opp dee, dee soo läwen aus ekj un daut väajeläft hab. Soo, daut ieeschte, waut wie hia wellen seenen, es, wie sent nich volkomen. Wie haben noch nich aul onse Ziel erreicht. Veleicht kjikjst du en daut latste Joa un du denkjst, ekj sie soo väl mol kort jekomen. Ekj hab lang nich foadich jemoakt, waut ekj wull. Un daut kaun ons onmootich moaken. Latste Wäakj opp dit Program räd wie von trigjkjikjen un seenen, aus doa Frucht wia en ons Läwen. Oba doa mott uk een Balance sennen. Eenjemol kjikj wie bloos trigj un kjikjen no onse Fäla un woa wie gaunz onmootich. Un dan woa wie opphieren. Un dan saj wie ons selfst, daut helt bloos nuscht aun. Kjikj mol, waut de Apostel Paulus hia sajcht en Varsch 12. Nich daut ekj daut aul hab, ooda doaraun volkomen sie, oba ekj doo aules, waut ekj kaun, daut to hoolen to kjrieen, wuaraun Christus Jesus mie aul to hoolen haft. De Apostel Paulus, hee wist en sien vegonet Läwen, hee haud Christen vefolcht. Un doano, nu aus een Nofolja Christus, hee weet, hee es uk nich volkomen. En eene Städ sajcht hee een bät dit: "Waut ekj sull doonen, daut doo ekj nich, un waut ekj doo, daut sull ekj nich." Un dit, wan hee een Christ wia, een Missionoa, hee wia jeleit von dän Jeist, de Apostel Paulus, dee kjeem uk kort. Soo, woo kom wie hia derch? Un ekj jleew, de Rot, waut hee ons jeft, jeft ons veleicht eene groote Moot fa ons, woo wie gonen en daut niee Joa. Varsch 13, daut sajcht: "Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab, oba eene Läaj doo ekj. Ekj vejät, waut hinja mie licht, un rakj mie ut no daut, waut ver mie es." Ekj vejät, waut hinjen es, un ekj rakj mie ut no waut vern es. Een Dinkj, waut wie motten bekjanen sennen, es, wie kjennen nuscht doonen wäajen de Vegangenheit. De Dinja, wua wie han jefält, wua wie sent kort jekomen, onse Fäla, onse Sind, daut brukt, daut wie Buße doonen. Oba wie weeten, Gott vejeft ons derch daut Bloot Jesus Christus. De Bibel sajcht et. Un dan fält daut, daut wie vejäten un wieda komen. Wan wie nich doonen, dan woa wie onmootich woaren un dan woa wie wada en daut selwje sindje Blottpuddel sennen. De Bibel sajcht, de Soton es dee, waut emma een Finja, de Bibel sajcht ons, daut de Soton es dee, waut met een Finja wiesen deit no Christen, no de Breeda. Hee es dee, waut emma well han, du saust aun denkjen aun diene Fäla. Daut du woascht depressed woaren, du woascht Hopninj oppjäwen, du woascht eene Natua han, ekj kaun daut anyways nich. De Bibel rät väl von Jesus aus ons Schophoad. Wie sellen am nofoljen, wie sellen verop kjikjen. Un ekj kaun die nu aul sajen, met aun dien Läwen kjanen, de Dinja, waut du woascht vejäten, daut es, wua du dien eejnen Wajch jinjst. Du muakst diene eejne Entscheidunk, du deetst nich dän gooden Schophoad nofoljen. Un weetst, waut noch eene Woarheit es? Du kaust nich Jesus Christus nofoljen, wan du no hinjen kjikjen deist. Du kaust kjeenem nofoljen, wan du no hinjen kjikjen deist. Du woascht dän Persoon velieren, waut du nofoljen deist. Paulus sajcht: "Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab, oba eene Läaj doo ekj, ekj vejät, waut hinja mie licht, un rakj mie ut no daut, waut ver mie es." Paulus sajcht: "Vejät." Waut meent daut toom vejäten? Ekj denkj doa nich mea. Ekj räd doa äwahaupt nich mea. Ekj sie wieda aus daut jekomen. Daut griechische Wuat hia vejäwen, daut meent, ekj hab daut von mien Vestaunt veloaren. Ekj hab daut doa, oba ekj denkj doa nich mea aun. Nu, eensmol jäw wie een Zeichnis, wua Gott mie haft frie jemoakt von de Sind, oba mie jeit daut äwahaupt nich scheen, von miene Sind to räden. Nu, doa sent eenje Dinja, waut schwierich sent toom wiedakomen von. Veleicht hab ekj eene Fru, een Maun ooda een Kjint, waut es wajchjestorwen. Un daut es schwoa. Oba ekj jleew, daut es nich werkjlich, waut de Bibel hia von räden deit. Paulus rät besonda von ons jeistlichet Läwen. Onse vegangene Sind, waut wie aul han Buße äwa jedonen, dee saul ons nich wajchhoolen von waut Gott well han, wie sellen vondoag doonen un enne Zukunft. Wan du emma enne Vergangenheit kjikjen deist, kjemst du niemols bat diene Zukunft. Un doa woaren Menschen sennen bie die, waut sajen: "Well, du wieescht emma soone Persoon." Oba du kaust sajen: "Derch daut Bloot Jesus Christus, ekj kaun aules doonen derch Christus, hee moakt mie stoakj." Leewa Frint, doot Buße un dan vejät un dan komt uk wieda. Varsch 13: "Ekj vejät, waut hinja mie licht," un nu horch mol, "un rakj mie ut no daut, waut ver mie es." Dit es daut tweede Poat. Waut Nieet, waut Bätret, veleicht waut Heiljet, ne deepere Jemeenschoft met Gott, sien Wellen doonen. Mie freit daut, soo aus de Apostel Paulus daut hia sajen deed: "Ekj rakj mie verwoats. Ekj well wieda komen. Ekj doo nich stellstonen. Ekj sie nich angst, waut es näakjstet. Ekj well wieda komen. Ekj näm dän näakjsten Staup em Gloowen. Ekj doo Jesus nofoljen, wua hee mie leiden deit. Ekj kom wieda." Ekj denkj eenjemol aus Christen, doo wie äwa väl Dinja bedenkjen un wie froagen veleicht 100 Menschen fa Rot, wie wellen nich een Fäla moaken, un dan moak wie veleicht de jratste Fäla, wan wie nuscht doonen. Best du een von soone Persoon, wäa angst es toom een Fäla moaken, un soo du deist bloos nuscht? Dit niee Joa, ekj well die Moot jäwen met dise Wieed von de Apostel Paulus, toom dien Läwen verwoats rakjen, toom Jesus nofoljen, toom waut doonen, toom wieda komen, toom räden von de Leew von Jesus Christus. Nich angst sennen von waut Menschen woaren sajen, nich angst sennen toom Fäla moaken. Nu, wie wellen bäden fa waut wie doonen un de Entscheidungen, waut wie moaken, oba toom wieda komen, toom verwoats komen, veleicht rut onse makliche Städ to komen, daut es waut Paulus hia rät. Oba daut es eene Woarheit, waut du saust weeten. Veleicht weetst du dee aul, oba veleicht fält die bloos toom Denkjen halpen, wan dit. Daut schwoaste Poat von een Unjascheet moaken es de Aunfank. Ekj hia dise Jeschicht von Kim Linehan. Dee es een Schwama, daut es een Mejal, waut schwamen deit. Dee schwamt meist ne Miel von Race. Un dee es 18 Joa oolt. Un jieda Dach, Kim, dee deit von 7 bat 12 Miel schwamen. Un dee fruach äa: "Waut es daut schwoaste von dien Schwamen, wua du motst soo lang schwamen?" Weetst waut see säd? "Miene Tee en Wota nenstiajen." Leewe Frind, soo es daut werkjlich. Onse Tee eemol en Wota nenstiajen. Daut ieeschte Staup es daut schwoaste. Ekj well waut Varschen von 1. Korinta Kapitel 9, Varsch 24 bat 27 läsen, wua Paulus uk von dit räden deit. Hee sajcht: "Weet jie nich, daut dee, dee en de Wad ranen, ranen aula, oba mau eena jewant dän Pries? Rant soo, daut jie dän kjrieen. Wäa en eenen Race rant, lat aules Onneedjet besied. Jane doonen daut, om eenen Krauns to kjrieen, dee doch nich blift. Oba wie doonen daut, om eene Kroon to kjrieen, dee eewich blift. Doawäajen ran ekj nich aus eena, dee nich weet, wua han hee han well. Ekj kjamf uk nich met de Fust, om Lajcha enne Loft to schlonen. Ekj bedwinj mienen Kjarpa, daut dee mie jehorcht, daut ekj nich aundre prädjen doo un selfst nich to brucken sie." Soo, hia es wada daut selwje Bilt. Ekj ran hia met een Wad, met een Race. Ekj well dän Pries jewennen. Eenjemol go wie derch ons christlichet Läwen een bät soo dit: Wan mie wäa waut froagen toom waut doonen, dan woa ekj daut doonen. Wan irjenteena well jerat sennen, dee woaren mie aul froagen. Enne Städ daut ekj wieda kom. De Bibel sajcht, et es von Pries. Wan du aus een Oabeida, well wie sajen, du wieescht een Firma-Oabeida, un dien Boss haud jrod een nieen Trakjta jekoft. Un hee well han, dee saul fein bliewen, un hee säd die, jiedet Mol du dän rein moaken deist, un wauschen deist, un seenen aus dee jenuach Eelj haft, dan woat hee die 500 Dolla jäwen aum Enj Moonat. Un du kaust daut doonen soo väl Mol aus du west. Woo väl Mol aus een Oabeida wurscht du dän Trakjta rein moaken? Wan de Trakjta daut fält ooda nich? Ekj jleew, wie wudden foaken, wan ons interessieet daut Jelt. Waut wan ekj die dit saj? Fa jieda Persoon, waut du vetalst wäajen Jesus Christus, un dee nämen Jesus aun, woascht du 10.000 Dolla kjrieen opp een Moonat. Ekj jleew, väl von ons wudden jieda eena vetalen wäajen Jesus. Un eenje Menschen veleicht 10 ooda 20 Mol. Un wie wudden doaräwa denkjen, wie wudden doaräwa bäden, wie wudden seenen, woo kaun ekj dis Mensch aunräden, woo kaun ekj de Bibel kloa to an moaken, woo kaun ekj daut moaken, daut dee jleewen doonen, waut von de Bibelvarschen saul ekj brucken? Un weetst waut? De Pries, waut Jesus haft fa die, es väl jrata aus daut Jelt. Leewe Frind, sell wie nich dänselwjen Ernst han, ons Zeichnis to vetalen, aundre von Jesus to vetalen? Ons Tekst sajcht, wäa eenen Race rant, lat aules Onneedjet besied. Soo, wie räden ea von vejäten, oba wan doa Sind en ons Läwen es un wie wellen ranen, daut es aus een Wicht, waut ons nich lat bosja ranen. Wie deeden dit mol en onse Kjoakj. Wie wieren en de Gym eenes Owes. Un dan haud ekj de Bootschoft, un dan krakjt von dis Tekst haud wie de Bootschoft. Un dan haud ekj mie een Rucksack, een Backpack jemoakt met aule Sorten Wicht. Un dan fruach ekj eenen von de Jugendjunges, daut hee sull komen besied mie ranen, toom seenen, wäa kunn daut bosichste. Un een von de Junges kjeem doa no väaren, een von dee, waut bosich kunn ranen. Un dan säd ekj: "Een Dinkj, ekj well am oppläajen, dis Rucksack, dis Backpack." Un ekj haud dän voll Tälen jemoakt un schwoare Dinja. Hee sull dän droagen un ekj wudd nich dän droagen. Ekj kunn ranen met onen dän. Un hee kjikjt mie een bät funny aun, oba jo, hee wudd daut doonen. Un daut wia interessaunt. Ekj kunn bosja aus dän Jugendjung ranen, wua ekj niemols jeweenlich kunn, wiels hee haud daut Wicht. Daut Wicht moakt eenem meed. Daut Wicht moakt, daut eena meist nich kaun jlikj ranen. Eena kaun uk nich sea wiet ranen met Wicht. Un soo es et en ons Läwen, leewe Frind. Wan wie wellen wieda komen, wie kjennen nich jewennen met Sind. Wie motten gonen loten von onse Hot, von onse Aufgonst, von onse Onvejäwunk, von onse Huachmoot, von onse Lost, veleicht von ons Drinkjen, veleicht von ons Wut. Un dan verwoats kjikjen, Jesus Christus nofoljen, de goode Hoad, un am vetruen. Wie fungen met dit aun, Spricha Kapitel 16, Varsch 9. Een Mensch plont sienen Wajch, oba de Har bestemt, wua hee han jeit. Daut es goot toom plonen. Daut es goot toom bäden, toom Jedanken han, toom met aundre räden, oba Läwen jeit foaken nich soo aus wie daut han jeplont. Un Gott haft bätre Wäaj. Wan wie verwoats kjikjen en dit niee Joa, weet dit: Eenje Dinja woaren gaunz aundasch utdreien aus du haudst jeplont. Oba hool aun met Gott vetruen. Hool aun met verwoats komen. Hool aun met am nofoljen. Denkj doaraun, daut es daut eewje Ziel, waut talen deit. Un de eensje Wajch nom Himmel to komen, es derch Jesus Christus nofoljen. Em Läwen es doa väl Jedrenj, mol dit, mol daut, doa es kjeen Enj. Ekj well soo läwen mank de Menj. Ekj jäw mien Läwen gaunz no Jesus. Ekj jäw mien Läwen, ekj jäw mien Läwen gaunz no Jesus. Ekj jäw mien Läwen, ekj jäw mien Läwen gaunz no Jesus. Du hast hia jehorcht no de Evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen fa vondoag horchen. Dit Radioprogramm es unjastett von de Sommerfeldsche Mennonitengemeinde en Manitoba, von de Zion Mennonitengemeinde en Schanzenfeld, Manitoba, un von de Bergtola Mennonitengemeinde dicht bie Warman, Saskatchewan. Un uk von junt, de Gowen von junt aus Tohorcha. Onse Adress es de Evangelische Bootschoft, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, S0K 4S0. Noch eemol, The Gospel Message, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, S0K 4S0. Noch eene Städ, wua jie kjennen jäwen, daut dieet mau een poa Minuten, derch onse Website, derch PayPal, daut es gospelmessageradio.com. Noch eemol, onse Website, gospelmessageradio.com. Onse Phonenumma, wan jie Froagen han, ooda wudden wellen dise Programm jeschekjt jieda Wäakj derch eene WhatsApp-Grupp, es 306 230 7807. Noch eemol, 306 230 7807. Daut es eene kanadische Phonenumma. Dankscheen fa june Unjastettunk. Dankscheen fa june Jebäda. Un daut jie noch emma horchen no dit Programm. Un ekj wensch werkjlich, daut jie kjennen jesäajent sennen, jetrocken no Jesus Christus un jeleit un jefieet derch jun Läwen. Ekj wensch junt eene sea scheene Wäakj. Näakjste Wäakj fang wie wada aun daut Markusbuak aun. Wie sent aul een Stootje doa nich benn jewast. Ver Wienachten hauden wie een Stoot von Abraham. Un oba ver daut hauden wie en daut Markusbuak von Jesus Christus. Un nu woa wie wieda en daut Buak nengonen. Un ekj wensch, du kaust doa sennen met ons näakjste Wäakj opp daut Evangelische Bootschoft Radioprogramm. De Tiet es kort, Mensch, sie doch weis. Läw nich fa dise Tiet auleen. Foa nich bloos en de jolich Leew. Brinj doch een nieet Spua nenn. Foa nich bloos en de jolich Leew. Brinj doch een nieet Spua Leew mie, miene.